Oke kawan-kawan, kembali lagi bersama X-Ray Cianjur Automotive Vlog. Kali ini saya akan memasangkan toa di Yamaha X-Ray 115, memasangkan juga serinenya di X-Ray 115. Baik, langsung simak saja video yang saya akan berikan. Pertama-tama saya akan memasang dulu toanya di dashboard yang banyak request. Bang, gimana cara masang toa? Gimana cara masang toa ini? Caranya. Baik, pertama-tama kita buka dulu dashboard bawahnya seperti ini dulu semuanya. Dan nanti kita akan taruh toa tengah-tengah kabel gas dan kabel rem belakang supaya toanya tidak jatuh, dan juga kita persiapkan dongkrak untuk mempertinggi motor supaya tidak sulit untuk memasangkan toanya. Ya, ini dongkrak sudah saya pasang dan sedikit tinggi. Enakan lah pokoknya kalau misalkan didongkrak dulu atau ditinggi dulu motornya. Ya baik, lanjut. Ini sebuah toa, kita buka dulu besi-besinya, kita buka bautnya dulu yang ada di situ, kita buka dulu supaya bisa masuk toanya. Ya, lalu juga kita buka juga corongnya karena nggak akan masuk kalau misalkan toa sama corongnya dimasukin karena terlalu besar, sedangkan dashboard 115 itu kecil, nggak akan masuk. Kalau misalkan juga dipaksakan nggak akan masuk. Baik, kita buka dulu apa itu namanya tuh corongnya. Kita buka dulu corongnya di baut 3 ini, bukan yang di belakang ya guys. Yang di belakang itu untuk buka mesin toanya. Ya, kita buka dulu yang baut 3 itu. Nah, ini sudah dibuka dan juga sudah dipisahkan corong sama toanya. Tapi gini juga udah bisa dimasukin, tapi suaranya cepeng. Baik, langsung saja kita juga masukkan yang kuncungnya aja, jangan sama corongnya, kuncungnya aja. Nah, yang ini kuncungnya aja kita baut lagi, kita kencengin lagi. Nah, hasilnya seperti ini yang udah terpisah dengan corongnya, dan ini bisa langsung masukkan ke dashboard bawah. Sebelum kita masukkan ke dashboard bawah, kita persiapkan dulu kawat gunanya untuk mengikat toanya supaya tidak gandeng atau tidak geder-gedergan, apa namanya itu, tidak kegoncang-goncang. Kita masukkan kawat di antara dua besi yang ada di dashboard, lalu nanti kita jepitkan toanya menggunakan kawat tersebut supaya tidak jatuh toanya atau tidak tergoncang-goncang. Sebenarnya bisa tanpa kawat, tapi ya itu akan menimbulkan berisik gitu di bawah. Walaupun dashboard toanya itu, tapi tetap aja kalau kena gantungan atau polisi tidur pasti akan berisik gitu. Ya, lanjut, kita pasangkan toanya, kita pasangkan di dashboard bawah. Nah, jadinya seperti ini tanpa kawat juga sudah nempel. Jadi lanjut. Ya, oke, udah dikawat. Lanjut, kabel ini kita tarik ke belakang atau setelah kalian sudah paling apa, penting tidak terlihat. Ya, lanjut.
kita pasang toa, sekarang masang modul saya taruh di sini. Kabel main plusnya saya ambil dari ini lampu kecil, lampu nah dari situ aliran atasnya. Terus lalu kita kemudiannya lalu kita pisahkan transfer bawah ini dengan baunya kembali. Oke, kita langsung aja ini langsung saja dengan hasil seperti ini. Baunya sudah jelas dari depan. Ya baik, langsung pasang.